Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Sasti. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan sedikit informasi mengenai obat Dextral. Seperti ini obatnya. Dextral ini ada dua varian, yaitu Dextral yang biasa dan juga Dextral yang forte. Untuk Dextral biasa, dia mempunyai komposisi dextrometorphan, guanifacin, fenilpropanolamin, dan juga CTM. Untuk indikasinya untuk meringankan batuk dan pilek. Dosisnya sendiri dewasa 1 kaplet 3 kali sehari dan anak-anak 6-12 tahun setengah kaplet 3 kali sehari. Untuk yang Dextral forte ini, dia yang membedakan adalah dosis DMP-nya atau dextrometorphannya yang lebih besar. Untuk aturan minumnya dapat diminum dewasa 3 kali sehari 1 kapsul. Ini diminumnya sesudah makan, dan kalau bisa minumnya jangan saat akan berkendara karena efeknya menimbulkan kantuk. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa datang ke Acara Medika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.